Kapangni Tripuri takukte bukuksong hain hain rokno kakchangwani khorang YouTube channel no lamsogo hake angrok ni bagai tini haina hai kaisa bithi ni video ang tubui phai tongo aboni sikang puliano ang rokno hambai mariwo je ani o sikang ni video rokno nai jara comment khlaine rokno tai like share tai subscribe khlaine rokno ang especially hambai maya pharo tamni hinba norok comment tai subscribe khlaim bisingtei ang tebo kaham video tubnani ani kaisa lamang manai tongo hake baksa comment khlaimani bisingo busak motok mani gas ni tai sugar ni video khlainani bagai norok koimani no ang soimanka hake aboni bagai mungsa batawana di ang dakdino norok ni comment khlaimani video rok nang tubui phainani bagai ang chaitogui tongo tai abno karibo piles hai bemar hamya cancer kidney rok ni bagibo ang bithi ni video stamnani bagai ang tiar khlai tongo aboni bagai norok ani o video no gobang khlai like share tai subscribe khlainani tapokdi hake tini ang norok ni bagai khaichuak ni bagai ang bithi snamnani video ang tui phai tongkha awni bagai video pulian sim paithak jora nai tongnani bagai ang rokno makoyo khaichuak tamni bagai abongkha kaisa chini sago jung samung khlaimani bising tui phana ongkha chini sago je kolom mani tai kolom tuini simuk ungui chini busago dakti 48 gontani bisingo jung a kolom tui tai kolom tuini simukno sapsutra khlaijagya ni bisingtui bo kabangkuk chini sago khaichuak bemar manjagui tongo tai jung je ri chumrokno chumani 24 gontani bisingo jung tai kubni ri slaiawi chumani aroni je kolom tui chini sago nangphika hangkai ahaikebo chini thaniwo khaichuak bemarok manai tongo aboni bagai ang norok nok koinai chini sakno tai chini ri rokno jesek sap sutra khlai jung use khlai mano tai toniwi mano asukno jung a khaichuak bemarni hoite hakchalo jung tongmannai hake phaidi tabuk jung bithini kok salaina phasingo jung thangana bithi engkha dalnoi tongnai khaichuak ni bagai hake norok jotno sawi mano jung je kami rogo manthogo tai hati haba rogo manthogo je narikra jung chamani o narikra sawi je narikra mala je pokla hanai jung hinmani abo a pokla no jung tawma khlainai khaichuak ni bithini bagai kaisa hani sorok ni sakao khlaiye a narikra pokla no jung horbai khlaiye masoknai hake pokla jepro kaham khlaiye horjlai engai khambui tongo afro tai kaisa sorok bai khlaiye kholabui marinai a sokmani tolaobo sorok tongnai tai sorok bai khlaiye no a horno kholabui marinai ai kholabui rikhai bobini ichawino abo thui thangmani ulo आधा घंटा माना सिंगनाय आधा घंटा ना सिंगमानि उलो नों खुलगै नायदि आरो कसम खलायै जे कलम तै बेलें तै गाप एबा स्राबुइ तंनाय आ गाप ननो जों नारगै चिनि जेखने खाइचुआगो आ खाइचुआगो जों माफुलनाय आबा इखलायै बार खलायके देंगांखाय चिनि सागो जे खाइचुआग तंमनि आबो स्राय खलायै हामबुइ थांनाय हागे आबनो कारितै कैसा जों बिथि स्नाबुइ मानो आबो स्नाबुइ माये हंगेबा ताइ कैसा जों जे गामि रगो जों गोबां मानो मानथुगै दंगो गयफल बुथाय नि बिसिंगो गयफल कुमुननि बुसलुइ जों खातिउइ मानारकनाय गयफल कुमुननि बुसलुइनो सातुंगो काहामके फरानै आबनो जों सुगै एबा फेरेवै पाउडार स्नाबुइ आ पाउडार न जों नारिकरा नि थक जेकुनु कंपनी नि नारिकरा नि थक न जों पेथेते खलायै आबो पाउडार बाय खलायै सापुलै
abono hokiwo khlai जों मा मुथुंनाय मुथुंगै कुतुं खलायै abono taisa kesang rewi abono no जों जे जागाव खायसुआ अंखा आ खायसुआगो जों abono बार बार खलाई सालो वाइनै आबो हक्लाई फुलैमा थांनाय जे हामसिगिया सान आबो खलाई फुलैनायदि जों हाति बारसारकनि बिसिंगनो जिनिसागो जे खायसुआकनि प्रब्लेम दंगो आबो हामबुइ थांनाय आनबगिनो नरक ओ भिडियो नो कामके नाय तंगदि ताई जे सामानि तै खलाइनो नरक आ बिथिनो आ मेडिसिन नो यूज खलाइदि नरक नि सागो खायसुआकनि प्रब्लेम ताई अंगलाखनै आंखा खलायो।